Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E mea faufaʻa roa te fārereiraʻa tō mātou i teie mahana, i te mea hoʻi ē, ʻua ʻite tātou ē, ʻaita tā tātou mau hoa Māori i manuia i roto i teie ʻōpuaraʻa, te mea e tīaʻihia, te mea te faʻatereraʻa hau fenua, ʻia haʻapāpū mai rātou te tahi mau parau mana mai roto mai rātou, tei ia rātou rā te faufaʻa nō te faʻatupuraʻa i teie mau ʻōpuaraʻa, ʻo tā tātou i manaʻo e tupu iho ā, terā rā, ʻaita i rave maitaʻi te faufaʻa i roto i tā rātou mau faʻaineineraʻa i teie mahana. Nō reira, ʻua ineine rātou i te tuʻurimaraʻa i teie mau parau tei faʻaineinehia. ʻUa ineine tō mātou, tō te pae o te faʻatereraʻa hau fenua. Terā rā, mai tāʻu i parau noa ra mai te mātāmua roa ra o te haʻamataraʻa i teie ʻōpuaraʻa, e ʻita te hau fenua e tuʻurima te tahi parau haʻamana, mai te peu ʻaita i pāpū i niʻa i te parau o te faufaʻa. Terā te ʻohipa tei ravehia, e te faʻaotiraʻa tei ravehia e te faʻatereraʻa hau fenua. E parau mau hoʻi ra, he pohepo riʻi tā ʻau, i te mea hoʻi ē, tātou hoʻi, terā e tīaʻi noa ra ʻia haʻamata teie ʻōpuaraʻa, terā rā, mai te peu e tuʻurima tātou, tē tuʻu ra tātou teie mahora nō Punaʻauia i roto i te rima e te tahi mau ʻona, i roto i te hōʻē tau roa roa, 70 matahiti. ʻAita vau e hinaʻaro ʻia tuʻurimahia, mai te peu ʻaita i pāpū, e patu ānei rātou teie mau hōtēra, ʻaore rā ʻaita. Terā te faʻaotiraʻa tei ravehia. Nō reira, ʻua tuatāpapa mātou i te poʻipoʻi, nā hea tātou i teie nei? E te faʻanahoraʻa tei faʻaotihia e teie tōmite arataʻi, ʻia uiuihia e te taʻatoʻaraʻa o te mau fatu hōtēra i roto i te fenua nei, ʻia uiui-atoʻa-hia i te feiā tei faʻaʻite tō rātou manaʻo pāturu i teie ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa paha tā rātou, mai te peu haʻapāpū mai rātou, tē vai ra hoʻi ra te tahi manaʻo i te haʻapāpūraʻa te tahi ʻōpuaraʻa, ʻa faʻaʻite mai, e ʻua ineine hope roa mātou i te fāriʻiraʻa ia rātou, e te hiʻopoʻaraʻa i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Terā te mea tei faʻaotihia i teie poʻipoʻi. E te tahi atoʻa tumu parau, te mea hoʻi ē, ʻeiaha tātou e manaʻo mai te peu ē, ʻaita teie mau ʻona Māori i manuia, ʻua mau roa i teie ʻōpuaraʻa tā tātou, ʻaita roa atu. Te mea hoʻi ē, 16 tuhaʻa i roto i teie Peho Tahiti, Village Tahitien, tei faʻanahohia mai, e ʻua faʻaʻite ʻo TNAD, teie pū ʻatihau, te ʻenuraʻa o teie mau ʻohipa, te parau o te fāʻiraʻa fenua, te parau o te faʻaineineraʻa te fenua, te parau o te paturaʻa te hōʻē fare nō te fāriʻiraʻa i te mau faʻanahonahoraʻa i tā tātou mau rātere, e tātou atoʻa hoʻi, te rauraʻa paʻi o te mau ʻōpuaraʻa, te nuʻu, i roto i te mau haʻaraʻa a teie pū tā tātou TNAD. Terā atoʻa tā tātou i tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Teie noa hoʻi terā e tāfifi ra? E te parau hoʻi ra o te mau hōtēra, ā? Te toe ra, ʻaita e tāfifi ra, tei roto tātou i te faʻaineineraʻa i te mau paturaʻa, e i teie hora matahiti, e haʻamata te tahi mau tuhaʻa, ā? E ʻite tātou, e ʻite mata tātou, e haʻamata hoʻi teie mau faʻaineineraʻa, e te tahi mau paturaʻa i niʻa i teie mahora. Terā noa e tāfifi ra, i tāfifi mai te parau hoʻi ra o teie mau ʻona Māori. ʻUa ʻimi te hau fenua te mau rāveʻa atoʻa, ʻua tūraʻihia te ʻōtiʻaraʻa, te tārena ʻohipa, e te tuatāpaparaʻa i ō rātou ra. ʻUa tae tino roa vau i te fenua Niu Terani, ʻia nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia manuia hoʻi tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Terā rā, ʻaita rātou i manuia i roto i te parau o te faufaʻa. Faufaʻa tā rātou, ʻaita rā i ravaʻi. E ʻua faʻaoti mātou, ʻeiaha tātou e tuʻurima, mai te peu ʻaita i ravaʻi te faufaʻa. ʻIa hiʻo vau te taime, nehenehe tātou e tiʻaturi, te tahi mau ʻona nō te fenua nei, e tuʻu rātou te tahi mau ʻōpuaraʻa i mua i tō tātou aro. Tē vai ra te tahi mau ʻona nā rāpae mai, tāʻu e tiʻaturi nei, e ʻōpuaraʻa tō Meriso i teie mau ra, ā? Terā rā, ʻua faʻaoti mātou te tahi faʻanahoraʻa pāpū, ʻia ʻite maitaʻi tātou te faʻanahoraʻa tei ravehia i mua i te taʻatoʻaraʻa, transparence, nō te tītiʻa maitaʻi ra i teie mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. Te taime hoʻi ra i faʻaʻitehia ai te mauraʻa o teie ʻōpuaraʻa mai roto mai te mau Māori, ʻua haʻamata te tahi mau ʻona nō Tahiti, ʻaore rā nō rāpae mai, i te ʻāfaʻi atu te tahi mau rata, nō te parauraʻa, e mea mā, ʻua ineine atoʻa mātou i te tuʻuraʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa i mua i tō ʻoutou aro. Faʻaʻite mai te taime e tae atu mātou i mua ia ʻoutou. Te mea hinaʻarohia, ʻia haʻamana nā mua roa teie tōmite arataʻi i teie mahana te huru o te faʻanahoraʻa, i teie nei ʻua oti, ʻua haʻamanahia, teie te taime ʻāpī nō te fāriʻiraʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa mai roto mai te mau ʻona. Nā hea, faʻatataʻu faʻahou ā ia? ʻAita, ʻua taui teie faʻanahoraʻa, e fāriʻi mātou i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Mai te peu e piti ʻōpuaraʻa i niʻa i te hōʻē tuhaʻa o te peho Tahiti, faʻatataʻu ia. Mai te peu hōʻē noa ʻōpuaraʻa, ʻaita e fāriʻi matapō noa, tītauhia ʻia tae mai teie ʻona, ʻaore rā teie mau ʻona, i mua i te aro o te tōmite arataʻi, faʻaʻite atu teie ʻōpuaraʻa tā rātou i manaʻo, e uiui atu mātou te tahi mau uiuiraʻa, i niʻa i te faufaʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa, i niʻa i te mau arataʻiraʻa ʻohipa, i niʻa i te rauraʻa o te mau tuhaʻa e tano ʻia ʻite maitaʻihia, nā mua i te faʻaotiraʻa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.